Hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda çamaşır makinelerimizde kullanılan proses statların arızalı olup olmadıkları nasıl anlaşılır bunu anlatmaya çalışacağım. Su seviye anahtarı olarak da geçiyor. Ne işe yarıyor? Çamaşır makinemizin ne kadar su alması gerektiğini belirliyor. Yani kısmen böyle diyebiliriz. Basınçla çalışan bir malzeme bu, parça bu. Bazıları buna prostat diyor. Prostat değil, proses tat. Zaten kelime mana olarak basınçtan türetilmiş bir kelime. Neyse makine içerisinde su alınca suyun hacmiyle beraber hortumda bir hava basıncı oluşuyor. Ve oradaki hava buradan girerek iç kısımdaki anahtarı, zarı harekete geçiriyor. Ve tık diye bir ses oluyor. Bu ses olunca makine su almayı kesiyor. Yani proses tat arızası varsa makine devamlı su alır ve devamlı suyu boşaltmaya çalışır. Su almayı kesmez. Çamaşırların kötü yıkanmasına yol açar. Ölçü aletleri de ölçüm yapılıyor fakat genelde en çok kullanılan yöntem üflemek. İster söküp buradan üfleyebilirsiniz. Bence hortumdan üflemek daha mantıklı. Neden? Hortumun içerisinde bir tıkanıklık varsa bunu da anlayabilirsiniz. Yani sadece buradan üfleyip meseleyi kapatmamak lazım. Hortumu da kontrol etmek lazım. Başka bir yöntemi ise şöyle bir enjektör hazırladım ben. 10 cc'lik. Daha büyük enjektör de kullanabilirsiniz. Yalnız 5 cc'lik enjektörleri önermiyorum. Çünkü çift kademeli proses tatlarda 5 cc'lik enjektörün havası yetersiz kalıyor. Şimdi size gösterelim. Mesela bu tek kademe. Şuradan takıyoruz. Sesi de duyun siz. Önce havayı alalım. Bakın. Duydunuz değil mi? Kaydettiğimiz cihazı da yaklaştıralım. Bu proses statın sağlam olduğunu gösteriyor. Aslında olaya şöyle yaklaşılıyor. Bu sesi duymazsanız proses stat kesin arızalı. Geçelim diğerine, 2 kademeli olana. Duydunuz değil mi sesi? 2. kademe devreye girmedi. Bir yerden hava kaçağı yaptı. Duydunuz. Tek tek, tek tek. Bu 2 proses tatın da sağlam olduğunu gösteriyor. Bahsettiğim gibi üfleyerek bunu yapabilirsiniz. Genelde üfleyerek yapılıyor. Ben burada ağzımı gözümü göstermek istemediğim için, ağzımıza proses tat alıp üflüyormuş gibi gözükmemek için enjektör kullandım. Üflerken nasıl bir üfleme yapacaksınız? Bu sorulacak kesin, eminim. Sormadan cevap vereyim. Basınçlı bir üflemeden bahsetmiyoruz. Hafif bir üfleme. Yani şu enjektörle bastığınız gibi. Sadece üflemenizle devreye girer. Sert, basınçlı bir şekilde üflemeyle devreye giriyorsa arızalıdır. Zorlama yok. Yani şöyle söyleyeyim. Enjektörde hiçbir kaçak yok. Makaronda sarabilirsiniz güzelce. Kesinlikle hava kaçağını engellediniz. Şöyle gösterelim. Buradaki basınçla çalışıyor. Yani dolayısıyla böyle hızlı bir üfleme şeklinde ya da kuvvetli basınçlı üflemeyle çalışıyorsa bir sıkıntı vardır. Testi bu şekilde arkadaşlar. Bu testi geçemiyorsa proses tat değişecek. Yenisi alınıp takılacak. Bunun ayarla ilgili videoda çektik, anlattık. İşte makine daha fazla su alsın diye ayarlarla oynayanlar var. O videonun başında da söyledik, burada da söylüyoruz. Ayarı değiştirirseniz bir daha düzen tutmayabilir. Çok tavsiye ettiğimiz bir ayar değil. Anlatacak daha başka bir şey yok. Videoma burada son veriyorum. Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.